Fakta unik hewan yang suka mendengkur. Pertama, gorila punggung perak. Suara mendengkur yang berasal dari makhluk besar yang terancam punah hampir menakutkan. Namun, gorila melakukan ini saat makan, saat mereka gugup, dan saat mereka bahagia. Kedua, kelelawar. Kelelawar adalah makhluk yang mengintimidasi dan menakuti kebanyakan orang. Namun, sedikit yang tahu bahwa kelelawar sebenarnya bisa menjadi teman peliharaan yang ajaib. Mereka tidak hanya menghisap darah, tetapi juga seringkali mendengkur di tangan pemiliknya dan membawa kehangatan hubungan yang tak terduga. Ketiga, babi Guinea. Mendengkur adalah suara yang sering dikeluarkan oleh Guinea pig. Guinea pig tidak hanya akan mengeluarkan suara ini karena bahagia, tetapi juga karena kesal atau takut.